Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай вовшахкхетта юха а вай нохчийн даарш кечдан а, вай нохчийн кхача кечбан а. Тахана вай дийр ду дема хьовла. ХӀара хьовла деш вайна хӀинца оьшург йолу хӀума гойтур ю ас. Вайна 300 грамм хӀара дама а деза вайна, 300 грамм ду укх хӀуман чохь. ХӀара налха а беза вайна, 200-300 грамм бу хӀара. ХӀара лалор бу вай тӀехь. ХӀара шекар а деза вайна. 200 грамм кхочуш, ца кхочуш. 200 граммал кӀезгох тоьхчи а дика хир ду, и шайн чоме хьаьжжина, шайн мерза муха деза хьажар. Ас и 200 грамм ца кхочуш духу. Вай берашна кхузара хӀара мерза хӀума чул хӀара демах дина хӀара хьовла гӀолехь хир ду аьлла хета суна, ас сайга аьлча сих-сиха чохь хуьлуьйтур дара хӀара, вай цӀера хӀума ду хӀара, вай варидаш лелийна хӀума ду хӀара, тӀаккха мерза а ду и. ХӀара 200-300 грамм хӀара налха хӀокху чохь лала а бина, жима кхехка а бина, кхунах хьеле даьтта санна хӀара кхехка бийр бу вай. ХӀокхунна бухара хӀара йоькуш ю, жима цӀе елла йолаелча, и йоькуш буха йижча, тӀаккха тӀехула шен и даьтта чекх са а гуш хуьлу цуьнан цӀенна, тӀаккха хьадоккхуш ду хӀара. Цхьа 5-6 минотехь кхехка доладеллачул тӀаьхьа кхехкадича тоьар ду-кх и хӀинца, иштта хӀокху хьолехь ду-кх хӀара иштта чекх са а гуш. ХӀинца бухара а хӀара жима цӀе елла хӀара йоькуш. ХӀара яй бу сан хьалхе тӀехӀоттийна. ХӀинца хӀара дика бохбалийта беза. ХӀара бохха а балийтина, хӀара даьтта хӀокху чохь дика цӀеделла хила дезаш ду даьтта, иштта жима кӀур болуш буй техьа хӀара, дага гӀерташ дуй техьа хӀара аьлла хеташ, иштта хила дезаш ду довха даьтта. ХӀара хӀинца бохбелла а яй. ХӀара даьтта хӀокху чу дутт вай. ХӀара кху чу дутт, и йоькуш буха юьту вай, иштта бухахь йисина. ХӀара осадок. Иштта. ХӀинца хӀара кхехка доладелла хӀара даьтта. ХӀара дика дохделла хила дезаш ду, тӀера Ӏа а гӀоттуш, цхьа кӀур гӀоттуш хуьлу, дага гӀерташ ду-кх хӀара аьлла. ХӀинца хӀара дам чу кхосса мегар долуш хьолехь ду-кх хӀара даьтта, хӀинца дам чу кхуссу вай хӀокху чу. Чу кхосса дезаш ду хӀара дам иштта кегош. Дама 200-300 грамм сов эккхаш. Иштта дара хӀара. ХӀара дика иштта дукха хила дезаш ду хӀокху чохь, хӀара сихча цӀар тӀехьа кегош хила дезаш ду, хӀара саца а ца деш, хӀара сацадан мегаш а дац. Юккъера дӀаса а тоттуш, дехьара, сехьара чу а тоттуш, цхьатерра кегош хир долуш, цхьатерра кхунна нислур долуш, цхьанхьара даттаделлий, цхьанхьара ца даттаделлий хила дезаш дац хӀара. ХӀокху пийсак тӀелетташ хила дезаш дац хӀара, хила даьлча, пийсак тӀера ша вахьа долуш хила дезаш ду. Иштта кӀай а дуьту и суна цхьа жимма, цхьа цӀедала бос эцна хуьлу, цхьа жимма дага ца хуьлу, цхьа жимма сов тӀехь, цӀер тӀехь дитина хилча, чам дикох хета хӀокхунна. КӀезиг цӀе хила лело ца еза шуна хӀокхунца. Сиха цӀар тӀехь хила дезаш ду хӀуна хӀара. Тхан хӀара ялханна тӀехь лаьтташ ю, шу цӀе мел ю суна ца хаьа. ХӀара цхьа 10 минот хан ю хӀара кегош, хӀинца хӀокху пийсак тӀелеттачигара сеца хӀара. Делахь кхин а цхьа жимма цхьа цӀе бос эццалц. Дуьту ас хьалха ма-аллара, суна хӀара цӀе бос хетташ, мел а чам дика хета хӀокхунна. Цо хӀокху цӀера дӀадолуш хилча, даьлла лоруш ду хӀара. Шен даттаделла хьожа а йолу хӀокхунна, шен даттаделлачул тӀаьхьа уже хьокхам боцчу санна. Кегий долчу хенахь дагадогӀу суна хӀара, чӀогӀа дезара хӀара, хӀара вай дан хӀунда ца дора-м ца хаьа суна хьалха. Саг валар, виссар нисделча, тезет яьлча бен дахьаш дацара хӀара. Цу хенахь кегий хилар хир дара, и хьекъал ца хилар. Лулахь саг велча, самукъа а долуш хуьлура бераш тхо кегий долчу. ХӀара даттаделла даьлла, хӀара цӀе бос эцна кхо, хӀинца хьадаккха мегар ду-кх хӀара. ХьастагӀа даьккхина ас хӀара хьолта. ХӀинца хӀара довха долуш, я хьо хӀокху тӀе, 300 грамм дама а дара вайгахь, 250 грамм налха а бара вайгахь. ХӀинца цу тӀе хӀара 200 грамм шекар тухур ду вай, тӀе а тухуш, кега а деш. Шекар хӀинца шена мерза дезачо шен чолмехь дан мегар ду хӀара. Суна дукха мерза ца деза хӀара, суна иштта 150, 200 грамм ца кхоччуш, иштта шекар дика хета хӀокху тӀехь. Шена цхьа чӀогӀа мерза деза аьлла хетачо алсам тоха мегар ду, иза уже шен чолмехь кечдан мегар долуш ду. Хедар чу а диллина, цхьа жимма шел далийтина. Мижигаш, кегий мижигаш дан мегар ду кхунах. ХӀара цӀа чунна чӀогӀа довха ду хӀара куьйгаца леладалур дац. Цундела ас иштта жимма барам нисбеш, ши иштта йистагӀа доккхуш, жимма шел даллалц. Дукха шел делча, мел вовшаха а ца лета. ХӀара мижигаш луучо даккхий а дан мега хӀорш, делахь хӀара суна иштта кегий долуш леладан аьтта хетара, шел делча, доькъуш хенахь кеглой дӀадолу хӀара. ХӀара цхьацца мижиг шена езачо хьаэцна дан йиш йолуш. Хьовла до аьлча, хӀара хьалха там дукха болх бу хӀара, цхьа къемат де ду моьттура хӀара суна. Кхунна оьшуш ерг йоккха хӀума яц. Шекарий, дамий, даьттий доцург. Дина а сиха долу хӀара. Мерза вайна ма хаъара хуьлуш ду хӀара. Чохь берашна деза а дезара тхан чохь хӀума дича берашна. Сих-сиха дича дика хир дара хӀара чохь, хӀунда аьлча берашна вай хӀума. ХӀара вай дуй, хаийта а, довзийта а.